Genesis chapter 2, verse 1 to 25. Yarung bsong songnoi, mtang tangma ching tang kholpheh bama, tang pore nai. Are khe nougkha bai ha no, akhe aro ni bsing yo jesuh tongnaima rao no taohpai ha. Sal sningma sal wo khe Isor bini jesuh samung no pairi ye mthaoh ha. Akhe abo sal sningma sal wo jesuh bung samung tangmo ni leinghoih ha. Are khe Isor abo sal sningma sal no srabo ri ye kthar khe ha. Tma hing khe, abo sal wo Isor bung jesuh taohmo samung ni leinghoih mi. Brao se nougkha bai ha no taoh yag phuh wo brekhe chapai ha, abo ni kaukma ong ha. Eden ni thaiblung taoh khe, number 4 ni tong no. Kchusoyang Isor ha bai nougkha no taohmo sal wo purthima wo mungha samphang kroi khou, akhe sam rao pho achaisa ya khou. Tma hing khe, Isor purthima ni sahka wo watoi wari ya kho ong mi. Akhe ha wo chuainai brouh hing ye keha pho kroi khou. Himba ha bsing ni toi chromsa ye se ha mku manang wo kchomri tong ou. Abo ni khe Kchusoyang Isor hakhong ni harpu la ye brouh khe ye taoh ha. Akhe rangma ni nouhbar brouh ni kongthai bsing yo suhsoing ha. Akhe brouh rangma nang ong thanng ha. Abo ni khe Kchusoyang Isor salka bai Eden no thaiblung keha kái ha. Akhe aro wo bung taohmo brouh no toing ha. Akhe Kchusoyang Isor ha wo jat jat khe mphang nai ye naithaoma, akhe chá yebu kthaoma ongnaima achairi ha. Abo thaiblung ni kchar wo rangma ni mphang bai kaham hamya sirinaima mphang pho achairi ha. Abo thaiblung no toi lu yag nai ni baoh ye toima buha Eden ni hiyolkhouh ri ha. Abo se baoh dei ong ye toima bubroi ong ye thanng ha. Poila ni mmung khe Pison, bo khe rangzag tongmo ha, Habila manang wo hiyol berai ou. Abo ha ni rangzag le bari kaham sei. Bebhola mphang ni thao mtom mrouh mrouh chánaima bai kphoih bromma, onuj hloung lutho, hloung lutho mrouh mrouh ongnaima pho se tong ou. Abo toima bunoima ni mmung khe Gihon, bo khe Kus ni ha manang wo khuingkting ye hiyolnaima. Akhe abo toima buthamma ni mmung khe Tigris, bo khe Assuria ha ni salka bai hiyolnaima. Akhe abo toima bubroima ni mmung khe Euphrates. Kchusoyang Isor brouh no la ye abo Eden thaiblung wo tang chá yag nai bai mruh yag nai hing ye bung no toing ha. Abo ni khe Kchusoyang Isor abo brouh no are khe sa ye hing ha, Nung thaiblung ni jesuh mphang tongmo ni bthai rao no bkha khasto kroima ni chámai nai. Himba abo kaham hamya sirinaima mphang ni no le nung ma chá nai ya. Tma ong mi, abo no chá kha hing khe, abo sal wo no nung ma thoi nai. Abo ni khe Kchusoyang Isor saphi ha, Brouh le saohhung koilang khe tong yag nai ong ya. Ang bung bai gothe ri ye nangkhruhnai keha taohsi yanou. Abo ni khe Kchusoyang ha no la ye hakhong ni muima rao no jat jat khe ye, akhe nougkha ni tau rao no taoh ye brouh ni thing yo mmung pha ye nung ri ni tuibi ha. Akhe abo brouh jesuh rang nangma no bung brekhe nung, abo no abo rao ni mmung ong ye thanng ha. Abo brouh jesuh yak wo rimo bai blung ni muima rao ni, akhe nougkha ni tau rao ni mmung phapai ha. Himba bini panda wo tongsong pal kthamo se mai ya khou. Are khe Kchusoyang Isor abo brouh ni sahka wo muhtroi ktor kláiri ha. Abo ni bung thuphuh khe bini mbara bikreing koungha skouh la ha. Akhe abo zaga no bahaing bai spungphi ha. Akhe Kchusoyang Isor abo brouh ni mbara bikreing lamo bai broi khe taoh ye bung abo brouhha ni thing yo tuibi ha. Abo ni khe abo brouhha sa ha, Taoh wo só se aini bkreing ni bkreing, akhe aini bahaing ni bahaing ongsi ou. Bo bung no le broima se ma hing nai, tma hing khe, brouh ni la yag mi. Are ong mi se chla le bini mma-mpha no kaoh ye bini bihih no gba ye thanng ou, akhe abo brao le haing thanng ha se ong ha. Arphuh brouh le brao khrouhnoi noi se langta langkti khe tong ou, arpho lachimo kroi khou. Tre next video ang chapter 3 tuiphi nai, naisaolai tong di.